Интернет хӑвӑртлӑхӗ пӗчӗк, телевизор кӑтартмасть, тӳлев хакӗ тивӗҫтермест. Ҫак ыйтусене ҫийӗнчех татса пама ӑҫта каймалли пирки, органикӑллӑ удобренин усси ҫинчен тата мӗнле микрорайонта хӑтлӑ хваттер туянма май пурри пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпаллашатӑп. Чипер юлӑр. Александр Алексеев интернет урлӑ ӗҫлет. Ҫавӑнпа та шанчӑклӑ интернет пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ростелеком пӗрлешӳ ҫулталӑк ытла Алексеевсен ҫемйине интернетпа тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ хваттере куҫнипе интернетне те хӑварасшӑн мар Александрпа Анастасия Алексеевсем. Ҫак ыйтӑва татса пама килнӗ те вӗсем Ростелеком пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне. Хурав шыракансене вӑхӑтра пулӑшас тесе тӳрӗ ҫыхӑну та йӗркеленӗ. Ку ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтӑвӗсене килтен тухмасӑр татса пама май парать. Ыйтусен ытларах пайӗ тӳлевпе тата оборудовани ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрне интернет хӑвӑртлӑхӗ шантарнипе тӳр килменни пӑшӑрхантарать. Ҫакӑ пӗр хваттерте темиҫе хатӗр ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Хӑвӑртлӑх пайланнипе вӑл пӗчӗкленет. Татьяна Федорова пӗрлешӳре иккӗмӗш уйӑх ӗҫлет. Кашни ыйтӑва тимлӗх уйӑрнине пӗлтерет. Ҫак ӗҫре тӑрӑшатпӑр ҫынсене пулӑшма. Е интернет вӗсене кирлӗ, е телевидени. Ростелеком пӗрлешӗвӗн чӑваш филиалӗн ертӳҫи Евгений Макогонов клиентсемпе тӗл пулма хӑй те вӑхӑт тупать. Тӗллевӗ – ҫынсен шухӑшне, мӗнле пулӑшусемпе ытларах усӑ курнине пӗлме, ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшасси. Раҫҫейре интернет хакӗ ытти ҫӗршывсемпе танлаштарсан чи йӳннисенчен пӗри. Ростелеком пӗрлешӳ паракан пулӑшусем чылай. Вӗсенчен пӗри вӑл – ӑслӑ ҫурт. Ку меслет ҫурт хӑрушсӑрлӑхне ӳстерет. Калӑпӑр, хваттерте тӗтӗм тухсан е шыв пӑрӑхӗ ҫурӑлсан кун пирки телефон ҫине хыпар килет. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫакнашкал тӗлпулусем халӑх кӑмӑлне пӗлсе тӗрӗс ҫулпа аталанма май панине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.